Right, right. Okay. Hare Krishna, everyone. Hare Krishna. We are having pastimes of Lord Ram on today's Ram Navami. So we are going to have some Srimad Bhagavatam. We are going to read some slokas from Srimad Bhagavatam about Lord Ram, and Sumadhuri is going to translate in Thai. Hare Krishna. วันนี้เป็นวันสิริมงคลนะคะวันที่พระรามปรากฏมาแล้วก็เรียกว่ารามนวมีแล้ววันนี้เราก็เดี๋ยวอ่านหนังสือจากชริมัดภากวตัมแล้วก็สโลกจากชริมัดภากวตัมเที่ยวสั้นๆแล้วก็คุยกันลีลาของพระรามนะคะ Okay, so we can do some kirtan at the beginning. โดยเราเริ่มทำคีร์ตันนะคะสวดมนต์ Jai Radha Madhav or Raghupati Raghav. Jai Radha Madhava Kunja Bihari. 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 Jaya Gopi Jana Ballava Girivaradhari. Jai Gopi Jana Vallabha Girivaradhari. Jaya Gopi Jana Ballava Girivaradhari. Jai Gopi Jana Vallabha Girivaradhari. Yashodanandana Bhajana Ranjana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 . Yamuna Tira Vanachari. Yamuna Tira Vanachari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jai Radha Madhava Kunja Bihari.
Sri Radha Madhav Raghupati Raghava Raja Ram Sitaram Lakshman Hanuman Hanuman ki ki jai jai. Gaunita Shri Prabhupada ki jai Jai. Gaur Premanande. Hari Hari Bol. So today we are having online class on the pastimes of Lord Rāmacandra. Because of coronavirus we cannot have in the center, so some devotees requested us to have online, so we are having it online. เดี๋ยววันนี้เราก็มีคลาสของพระรามออนไลน์นะคะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็ระวังโควิดแล้วก็ไม่ร่วมในการมาคบหาสมาคม And we are trying, so I'm going to read some verses from Srimad Bhagavatam, and Sumadhuri is going to translate it to Thai. I will So- try. So we I will try. We thought it's better than nothing, so we are going to try to present you something. Hope you like it, and if it's imperfect, there are some mistakes, please forgive us. เดี๋ยววันนี้เราก็อ่านจากหนังสือชรีมัดภากวตัมนะคะแล้วก็เดี๋ยวอันตรังกประบุก็ให้คลาสในภาษาอังกฤษแล้วก็สุมาตุรีก็พยายามแปลภาษาไทยนะคะเราคิดว่าถ้าเรามีคลาสแบบนี้ก็ดีกว่าไม่มี If there are some mistakes, please forgive us. ถ้าเราถามผิดพลาดอะไรแล้วก็มีความพอใจไม่มีอะไรก็ขอโทษนะคะ So this is from Srimad Bhagavatam, Canto 9, Chapter 10. I'm going to select about 10-15 slokas from that chapter. That's the pastimes of the Supreme Lord Rāmacandra. เดี๋ยววันนี้อ่านจากชรีมัดภากวตัมภาคที่9บทที่10นะคะพระพุทธเจ้าก็เตรียมประมาณ15สโลกจากภาคนี้อันนี้เป็นภาคที่เสรรเสริญพระรามนะคะ So the Srimad Bhagavatam, Srimad Bhagavatam 9.10.2. So maybe if you can follow, you can also repeat the Sanskrit with me. อันนี้ชรีมัดภากวตัมภาคที่9สโลกบทที่10สโลกที่2นะคะถ้าใครๆก็ตามได้ตามด้วยนะคะ tasyāpi bhagavān esa tasyāpi bhagavān esa sākṣād brahmamayo hariḥ sākṣād brahmamayo hariḥ aṁśāṁśena caturdhāgāt aṁśāṁśena caturdhāgāt putratvaṁ prārthitaḥ suraiḥ putratvaṁ prārthitaḥ suraiḥ rāma-lakṣmaṇa-bharata rāma-lakṣmaṇa-bharata śatrughnā iti samgaya. śatrughnā iti samgaya. Translation: Being prayed for by the demigods, the Supreme Personality of Godhead, the Absolute Truth Himself, directly appeared with His expansion and expansions of the expansion. The holy names were Rama, Lakshmana, Bharata and Śatrughna. These celebrated incarnations that thus appeared in 4 forms as the sons of Mahārāja Daśaratha. So because Supreme Personality of Godhead prayed, the demigods were praying to the Supreme Lord, that's why the Supreme Lord appeared in His different expansions. เพราะว่าพวกเทวดาไปบูชาพระเจ้าแล้วก็บุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าพระองค์ตัวเองก็มาในรูปของพระรามลักษมณภารตกับศัตรูกัน So these celebrated incarnations thus appeared in the 4 forms as the son of Mahārāja Daśaratha. So they were all came as the 4 Supreme Lord came into expansions as 4 forms, 4 sons of Mahārāja Daśaratha. อันนี้บุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้ามาในมาอวตารเป็นลูกของมหาราชดชรัตนะคะเป็นลูก4 องค์ของมหาราชดชรัต So we also have a purport by Srila Prabhupada ki jai. Lord Rāmacandra and his brothers Lakshman, Bharata and Śatrughna are all viṣṇu-tattvas, not jīva-tattva. So they are all viṣṇu-tattvas. Lord Ram, Lakshman, right? Bharata and Śatrughna, they are all viṣṇu-tattvas. พระรามแล้วก็น้องชายของพระรามชื่อลักษมณภารัตและศัตรูกันเป็นพวกทุกคนก็เป็นวิชณุตัตวะนะคะไม่ใช่จีวตัตวะ So sometimes we can like Lakshman, I think everyone knows who is Lakshman. ทุกคนก็รู้พระลักษณ์ใช่ไหมคะลักษมณ เป็นใคร พระลักษณ์ก็เป็น
น้องชายของพระราม If there are some people, I think that we can see some people are watching and liking. If you can also answer, give us some comments or Gopal answers. is there. Ruxana is there. Yeah, we saw different people there. Okay. We are also having classes in the university like this, so I think it's a good measure, so we can see different people were here in the beginning. Okay. ตอนนี้ที่มหาวิทยาลัยก็เรามีคลาสแบบนี้นะคะเป็นออนไลน์ค่ะคลาสหมดเลย So Lakshman is actually non-different from Lord Balram. พระลักษมณ์ก็ไม่แตกต่างกับองค์บาลารามนะคะ So all of them are viṣṇu-tattvas, but there is a difference between the viṣṇu-tattva and the jīva-tattva. So we are all living entities, but the Lord is in a different position. So he, all the different Vishnu incarnations, they have a different status compared to the living entities. แล้วก็พระเจ้ากับเราไม่เหมือนกันนะคะเราเป็นจีวตัตวะแต่ว่าพระเจ้าก็เป็นวิชณุตัตวะค่ะ And there is also, we also have Shiva-tattva. Shiva-tattva is somewhere in the middle, right? So, and then this the whole description is there in Nectar of Devotion. แล้วก็มีอีกตัตวะชื่อว่าชีวตัตวะนะคะอันนี้เป็นชีวตัตวะอยู่กลางของวิชณุตัตวะกับจีวตัตวะอันนี้อธิบายที่หนังสือ Nectar of Devotion นะคะ So to make it brief, we are all living entities, and we can never become God, and we are the marginal potency of the Lord. We are minute in size, right? So mamayvamsa jiva loke jiva bhuta sanatana manasasthani indriyani pratisthani karshati. So the Lord says in Bhagavad Gita that we are minute and amsa, right? So small part of the Supreme Lord, of the Viṣṇu-tattva. And we can also sometimes be in Maya if we are not surrendered to the Lord. We do not have the same qualities and attributes as the Supreme Lord. So there are many differences. So we will not go into that right now. แล้วคำสรุปว่าเราก็เป็นวิชณุตัตวะไม่ได้ค่ะเราก็เป็นจีวตัตวะแล้วก็ทุกครั้งเราก็ในพระกวดกีตาก็พระองค์อธิบายว่าเราก็เป็นอนุของพระเจ้าและเราเป็นพระเจ้าไม่ได้ So the Supreme Personality of Godhead expands into many, many forms. Advaitam, Achyutam, Anadim, ananta-rūpam. Although they are one and the same, viṣṇu-tattva has many forms and incarnations, as confirmed in the Brahma-saṁhitā. Rāmādi-mūrtiṣu, kalā-niyamena. So we can see that Prabhupada is quoting from Brahma-saṁhitā that the Lord can have many incarnations. Although he is Lord Vishnu, he is one, but he can also expand himself into different incarnations. อันนี้ก็เราเห็นได้ว่าในความอธิบายพระพุทธก็เอามาจากหนังสือ Brahma-saṁhitā ด้วยค่ะแล้วพระองค์ก็อยู่วิชณุตัตวะก็มีแต่ว่าพระองค์วิชณุก็เป็นอวตารได้ของหลายๆองค์นะคะ Right, so just like I remember this class by Bhanu Swami, he was saying the moon is there. Moon is one, right? But we can see the moon in different forms. Like new moon is small, and then slowly, gradually it develops, and then finally it can also become. You can also get the full moon, right? So similarly, the different incarnations of the Lord, it's the same Lord, but he appears and he manifests only his particular qualities and his powers depending on the necessity for that particular incarnation. อันนี้พระพุทธจีก็จำได้ว่าในคลาสจากพานุมหาราชก็อธิบายปรัชญานี้นะคะแล้วบอกให้มหาราชก็อธิบายว่ามีพระจันทร์ความจริงมีเป็นดวงจันทร์ใช่ไหมคะเป็นเต็มอยู่แต่ว่าบางครั้งก็พระจันทร์ไม่เต็มแล้วก็เป็นทรายก็เป็นแตกต่างไปแล้วเหมือนกันพระองค์ก็เป็นเต็มอยู่แต่ว่าบางครั้งในหลายๆอวตารพระองค์ก็เป็นเกียรติก็ได้ So there are different incarnations of the Lord. Actually, the Vaikuntha Loka is actually much bigger than this material manifestation. Thousands and millions of different, and every planet has got a presiding deity or presiding Narayan deity, or the Vishnu incarnation of the Lord is there. So there are many of them. Okay. แล้วก็ความจริงวิชณุโลกเป็นโลกทิพย์ของโลกของพระองค์วิชณุ
ความจริงใหญ่มากกว่าโลกวัตถุที่นี่แล้วก็ที่นั้นมีหลายๆองค์อยู่ในหลายๆโลกนะคะ So here Prabhupada also writes, they are also like candles, right? So Prabhupada also writing there is an original candle, original light, and that how do you say, that lights another candle or another light, and that is also equally powerful. So the original one is Lord Krishna, and then the other different forms of Vishnu are like the candles that are lighted by the main candle. พระอุปาอธิบายด้วยก็เหมือนกันว่าเรามีเทียนนะแคนเดลเทียนอยู่แล้วก็ไฟอยู่แล้วก็ไฟอันแรกเตียงแรกก็มาแล้วก็ทำไฟหลายๆทีหลายๆเตียงนะคะเหมือนกับว่าอวตารสูงสุดก็มาแล้วก็มีหลายๆอวตารก็ได้ So they are all equally powerful, right? So Prabhupada writes that Lord Rāmacandra, Lakṣmaṇa-bharata and Śatrughna, who are all viṣṇu-tattva, are equally powerful. แต่ว่าทุกๆอวตารของพระองค์ก็มีความพลังเต็มที่นะคะ Okay, so let's move on. Then Mahārāja Daśaratha, in response to the prayers by the demigods, so in that way they prayed, and finally the demigods prayed, and then the four sons were born to Daśaratha Maharaj. เทวดาทั้งองค์ไปแล้วก็ขอพระเจ้าแล้วก็หลังจากนั้นก็มหาราชดชรถได้4ลูกชายเป็นอวตารของพระองค์นะคะ So the next verse is 9.10.4. Gurva arthe tyakta rajyo vyacharat anuvanam padma-padvyam priyaya. You want to read also? Gurva arthe tyakta rajyo vyacharat anuvanam padma-padvyam priyaya. We can read together. Pani spar sākṣāmabhyam mrijita patho rujoyo haridranujabyam vairupya churpainakhya priya viraha rusha ropita bhru vijrimbha trastadbhir baddha shetu khaladava dhanaha koshalendro vatana. Translation. To keep the promise of his father intact, Lord Rāmacandra immediately gave up the position of king and, accompanied by his wife Mother Sita, wandered from one forest to another on his lotus feet, which was so delicate that they were unable to bear even the touch of Sita's palms. So after Lord Ram, they were born, they grew up. Then later we all know that Lord Ram was instructed by his father to go to the forest because of Mother Kaikeyi's promise. แล้วก็เราพระรามแล้วก็4ลูกของดัชรถรามพระรามพระลักษณ์ภารัตกับชัตรุกนเกิดในครอบครัวของมหาราชดัชรถแล้วก็หลังจากนั้นมหาราชพระรามแล้วก็ทุกองค์ก็ได้แล้วก็เกิดมาแล้วก็โตขึ้นแล้วหลังจากนั้นเรารู้ทุกคนก็รู้ว่าดัชรถก็ให้ไกลเป็นคำพูดของดัชรถก็ให้ว่าพระรามก็ต้องเข้าไปในป่านะคะ Right, so because of to keep the promise of his father, Lord Ram, he gave up the position. He was supposed to be crowned, next day or something like that, but he gave up, and along with Mother Sita, they went to the forest, and also Lakshman also joined them. พระรามก็ให้ความเคารพในพ่อของพระรามมหาราชดัชรถแล้วก็เข้าไปในป่าแล้วก็พระแม่สีดากับน้องชายลักษมณก็ตามไปนะคะ The Lord was also accompanied by Hanuman or by another monkey Sugriva, king of the monkeys, and by his own younger brother Lakshmana, both of whom gave him relief from the fatigue of wandering in the forest. Having cut off the nose and ears of Suparnakha, thus disfiguring her, the Lord was separated from Mother Sita. He therefore became angry, moving his eyebrows and thus frightening the ocean, who then allowed the Lord to construct a bridge to cross the ocean. Subsequently, the Lord entered the kingdom of Ravana to kill him, like a fire devouring a forest. May that Supreme Lord Rāmacandra give us all protection. So this, I think, verse is like, summary of the whole Ramayana.
อันนี้สรุปนี้จากชิมัดบากัตมเหมือนกับความสรุปของรามายณนะคะ So Lord, they went to the forest, and when they were in the forest, then Supernakha, right, the sister of Ravana, she came and she was trying to create a rift between Ram and Sita, and finally her cut and ears were cut off. แล้วเวลาอยู่ในป่าเป็นน้องสาวของRavanaโทสกันมาแล้วก็พระองค์ก็ตัดคิดว่าจมูกของสุรปังค่ะเป็นน้องสาวของโทสกันแล้วหลังจากนั้นก็ราวันก็โทสกันก็ยิ่งโมโหแล้วก็ Right, so then when he became when Ravana knew about his sisters being disfigured, so he became angry, and he knew that Sita was very beautiful, so he wanted to kidnap her, and he finally took Sita, kidnapped her, and later Lord Ram went to rescue Mother Sita. แล้วก็พระทศกัณฐ์ก็โมโหยิ่งโมโหแล้วก็ทศกัณฐ์รู้ว่าพระแม่สีดาสวยมากแล้วก็มีคุณสมบัติดีมากแล้วก็ทศกัณฐ์ก็อยากได้พระแม่สีดาแล้วก็มาแล้วก็ลักพาตัวสีดาพระแม่สีดาคิดแนบพระแม่สีดานะคะ So finally Lord Ram, using with the help of Hanuman, Sugriva and many monkeys, right, he crossed the ocean, made a bridge across the ocean, and finally killed Ravana. แล้วก็หลังจากนั้นหนุมานกับมีสุกรีฟใช่ไหมสุกรีฟเป็นคิงอะไรคิดว่าจะพระราชาของลิน มังคีพระราชาของมังคีแล้วก็หนุมานก็รวมมาช่วยพระรามเอาซีตาจากลังกานะคะ So finally in the verse it says, may that Supreme Lord Rāmacandra give us all protection. So we should also pray to the Lord Lord Krishna, Lord Ram, that please protect us. แล้วก็หลังจากนั้นในสุดท้ายพระอุปาก็เขียนว่าเราก็อยากพระรามก็ขอให้ว่าพระรามให้เราปกป้องนะคะ So I'm also reading this book by Japa book by Sachinandan Swami, and it's also very nice. So he says when we chant the Maha Mantra, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare. So Maharaj writes that we should do it in three levels. One is on the bodily level, the mind level, and the heart level. ตอนนี้พระพุทธเจ้าก็เรียนในหนังสือจากอันนี้ของการสวดมนต์การจบนะคะจากสัจจินันดสวามีมหาราชแล้วก็ที่นั้นมหาราชเขียนว่าเวลาเราสวดมนต์เราก็สวดด้วยร่างกายจิตใจแล้วก็หัวใจ So from the body we try to make sure the bodily posture is nice, we sit properly, and then on the mental level the mind has to hear the Maha Mantra, right? So it should not wander. Even if it wanders, then we should bring it back. And on the heart level, he says we should have the mood. We should have the mood, a devotional mood. So what does that devotional mood mean? Means we should think that the Lord, we are part and parcel of the Lord. We are His servant. He is our protector, right? So He is our caretaker. So when we chant, if we have that kind of mood, it changes. The chanting becomes like a relationship. เวลาเราสวดเราก็ต้องเสียสละร่างกายของเราเราก็ต้องนั่งดีๆแล้วก็สวดชัดเจนนะคะแล้วก็เวลาเราสวดเราก็ต้องถวายความจิตใจของเราด้วยเราก็ขอบคุณจิตใจของเราแล้วก็คิดเรื่องคริชนาแล้วหลังจากนั้นอันที่3เราก็ต้องถวายheart หัวใจของเราด้วยแล้วถวายหัวใจของเราได้ยังไงเราก็ต้องคิดว่าพระองค์ก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเรา
แล้วก็เราก็ต้องเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างให้พระองค์แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องคิดแบบนั้นแล้วก็เสียสละของเราร่างกายจิตใจกับหัวใจนะคะ So let's move on to the next verse 9.10.6 and 7. อันต่อไปนะคะของ Srimad Bhagavatam ภาคที่ 9 บทที่ 10 สโลกที่ 6 แล้วก็ 7 Yo loka vira samitau dhanur aisam ugram. You want to read together? Or? Sita swayamvara grihe trishato panitam adaya bala gaja lila avekshu yastim sajji kritam nripa vrikshaya babhanja madhye jitvanurupa gunasila vayo nagarupam Sitabhidam Sriyam Urasya Abhilabdhamanam Marge Vyajan Brigupater Vyanayat Prarudham Darpam Mahim Akritya Yastrir Araja Bijam. So the translation is as follows. O King, the pastimes of Lord Rāmacandra were wonderful, like those of a baby elephant. In the assembly where Mother Sita was to choose her husband, in the midst of the heroes of this world, he broke the bow belonging to Lord Shiva. This bow was so heavy that it was carried by 300 men, but Lord Rāmacandra bent and strung it and broke it in the middle, just as a baby elephant breaks a stick of sugarcane. Thus the Lord achieved the hand of Mother Sita, who was equally as endowed with transcendental qualities of form, beauty, behavior, age and nurture. Indeed, she was the goddess of fortune who constantly rests on the chest of the Lord. While returning from Sita's home after gaining her at the assembly of competitors, Lord Rāmacandra met Parshuram. Although Parshuram was very proud, having rid the earth of the royal orders 21 times, he was defeated by the Lord, who appeared to be a Kshatriya of the royal order. So in this verse, Lord Rāmacandra, going and, going to the Swayamvara ceremony of Mother Sita, right, and getting the bow, breaking the bow and marrying her is being explained. ในสโลกนี้ก็อธิบายว่าเวลาพระรามไปสวยัมบัติแต่งงานกับพระแม่สีดาพระรามก็ไปแล้วก็มีธนูของพระศิวะก็อยู่ที่ในอยู่กับพ่อของแม่สีดานะคะแล้วก็อันนี้ความจริงธนูของพระศิวะหนักมากแต่ว่าเราก็ต้องเป็น300คนต้องเป็นไปแล้วก็ถือแต่คนเดียวถือไม่ได้300คนต้องไปแต่ว่าพระรามมีพลังเยอะมากไปแล้วก็เอาธนูคืนได้คนเดียว So normally Lord Ram in this sloka is compared to a baby elephant. แล้วก็ในสโลกนี้พระรามก็เปรียบเทียบกับช้างเด็กๆช้างเลยนะช้างเด็ก baby elephant. Right, so because normally I think the baby elephant, they will carry the lotus flower or different branches and plants. So like that, Lord Ram also broke the arrow. บางครั้งเราเห็นได้ว่าในเด็กของช้าง baby elephant ก็ไปแล้วก็เอาดอกบัวจากนี่แล้วก็ไปเขาก็ถือได้ง่ายแล้วก็เบรกได้ง่ายแล้วก็เหมือนกันพระรามก็เอามาธนูแล้วก็เหยียบได้ง่ายๆ So just like it says, just as a baby elephant breaks a stick of sugar cane, so Lord Ramacandra also, he broke the bow that was kept there. No one could actually they couldn't even move it, right? 300 people needed. Right, so 300 men it was so heavy, but Lord Ram, just like a small baby elephant, he can break the sugar cane. So Lord Ram also, he was trying to put the, put the thread, and it broke. พระรามก็เหมือนกับbaby elephant ลูกของช้างเอามาอันนี้อ้อยง่ายๆเขาก็ถือได้อ้อยง่ายๆแล้วก็เบรกได้เหมือนกับนั้นพระรามก็ไปแล้วก็ถือได้ธนูของพระศิวะง่ายๆเลยค่ะ So after doing that, then Mother Sita, right, so she was very beautiful, and her behavior was also transcendental qualities, behavior, character. So she was a goddess of fortune. So she was married, and Lord Ramacandra brought her back
to his kingdom. และที่นี่อธิบายว่าพระแม่สีตาก็มีคุณสมบัติดีมากรูปก็สวยมากแล้วก็อันนี้คุณสมบัติก็ดีมากแล้วก็ทิพย์มากเลยค่ะ So when he was coming back, I think or he had some conflict with Parsuram, because actually the bow was belonging to Parsuram, gave it to Lord Shiva or something like that, so it was related to Lord Shiva, it was also, and then also related to Parsuram. So Parsuram was very proud, right? So this verse says because he had gotten rid of so many Kshatriyas, but to subside the ego of Parsuram, also Lord Ram also defeated him. แล้วก็เวลากลับจากงานแต่งงานของพระรามกับพระแม่สีดาพระรามก็ได้เจอปรสุรามนะคะพระปรสุรามก็เวลานั้นในที่นี้ในความอธิบายศิลปโรปาเขียนว่าเวลานั้นปรสุรามมีอหังการมากแล้วก็เพราะว่าปรสุรามก็ฆ่าประมาณ21กษัตริย์จากโลกนี้แต่ว่าพระรามก็ดูแลความอหังการของปรสุรามแล้วก็พระรามก็ชนะได้เป็นเก่งมาก So let's move on to the next sloka. So Srimad Bhagavatam 9.10.8 Ya satya pasa parivita piturnidesham strainasya chapi sirasa jagre sabharya rajyam sriyam pranayina surido nivasham tyaktva yayau vanam Ashun Eva Mukta Sangaha. So carrying out the order of his father, who was bound by a promise to his wife, Lord Rāmacandra left behind his kingdom, opulence, friends, well-wishers, residence and everything else, just as a liberated soul gives up his life and went to the forest with Sita. So in this particular sloka, Vyasadeva, I think the author of Srimad Bhagavatam, he's saying because Lord Ram left everything to fulfill the the order or to fulfill the request of his father that he was bound and he had given to Kaikeyi, mother Kaikeyi. อันนี้เป็นในสโลกจาก Srimad Bhagavatam นะคะภาคที่9บทที่10ที่นี่ความเป็นอันนี้ Srimad Bhagavatam ก็เขียนจาก Vyasadeva นะคะแล้วก็ Vyasadeva เขียนว่า พระรามก็ให้ความเคารพในคุณพ่อแล้วก็รักธรรมความพูดของคุณพ่อแล้วก็เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างราชวางศ์เพื่อนความอหังการเพื่อนทุกสิ่งทุกอย่างเสียสละแล้วก็เหมือนกันเหมือนกับคนที่หลุดพ้นแล้วออกจากชีวิตของพระรามเป็นมีอหังการมาอลังการเยอะมากนะคะแล้วก็เข้าไปในป่า So it's written just like if you are liberated, if you are liberated soul, when you if you are not attached to something, then just like material things, when you die you just leave everything and you go back to the spiritual world. So Lord Ram, very he was the king, he was almost the king, he had so many opulences, friends, well-wishers, but he was able to just leave it like that. Just like a liberated person, he leaves this world, material world, right? So he was able to give up everything because he was not attached. มีตัวอย่างในความแปลที่นี่ว่าเหมือนกับคนที่หลุดพ้นแล้วถ้ามีคนที่หลุดพ้นแล้วออกจากร่างกายแล้วก็ทิ้งร่างกายแล้วก็ไปเขาไม่มีปัญหาอะไรออกจากไปได้ง่ายเลยเหมือนกับพระรามก็ไม่มีความยึดติดกับสิ่งอะไรความจริงพระรามเวลานั้นมีทุกสิ่งทุกอย่างค่ะมีราชวางศ์มีทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นพระราชาของอยุธยาแต่ว่าพระรามก็เสียสละได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เข้าไปในป่าง่ายๆเพราะว่าพระรามไม่มีความยึดติดนะคะ So I was also listening to this lecture by His Holiness Radhanath Swami, and Maharaj was saying also we are also so much attached normally when you do a particular service. We think I have done it, and then power, prestige. But he was saying if Krishna comes or his representative comes and he asks us to hand over the services to somebody else, then we should be willing.
right? Because we should be attached to the spirit of service, Maharaj is saying. But if that service is not required, or if the guru or if the authorities want to give that service to somebody else, then we should be detached, like like Lord Ram. อันนี้เป็นพระพุทธเจ้าก็อธิบายแล้วก็ให้ตัวอย่างจากความพูดของราดนัทมหาราชนะคะพระพุทธเจ้าฟังได้ว่าราดนัทมหาราชบอกว่าบางครั้งเรามีหน้าที่เยอะในความรับใช้ด้วยเวลาเรารับใช้ก็เราก็อยู่ที่ดูแลวัดหรือทำไล่กิจกรรมแต่บางครั้งบางครั้งพระอาจารย์ของเราก็มาแล้วก็บอกว่าเธอก็เสียสละความรักใช้นี้แล้วก็ไปทำนู่นแล้วเราก็บางครั้งยึดติดกับเสียความรับใช้เยอะมากแล้วก็ความ position ของเราทำหน้าที่ของเราแล้วก็ไม่อยากเสียสละแต่หลังจากความจริงราดนัทมานะอธิบายว่าเราก็ต้องไม่ใช่ยึดติดกับ position กับความรับใช้ของเราแต่ว่าเราก็ต้องรับใช้ถ้าเราต้องเสียสละก็ต้องเสียสละนะคะ So Maharaj also said, how do you know if you are attached or not? He said, if especially the bona fide authorities, not just anyone, right? If the bona fide authorities like maybe Krishna himself, or the representative of Krishna, like Guru, or the bona fide acharyas or the bona fide authority, they come and say, please renounce, or please give up this service, please do some other service, then we should be willing. And that is the sign of renunciation. That we are not attached, we are doing the service in a mood of detachment. เรารู้ได้ยังไงว่าเรายึดติดเราไม่ยึดติดกับความรับใช้ของเราว่าบางครั้งเราเห็นได้ว่าผู้อาวุโสของเราเป็นคนดูแลเรามากแล้วก็บอกว่าเธอไม่ต้องทำกิจกรรมนี้นะเธอไม่ต้องทำความรับใช้นี้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นทำนี้เราก็ทำไม่ได้บางครั้งเราก็ไม่อยากเสียสละแต่ว่าความจริงถ้าเราไม่มีความยึดติดก็เราก็ต้องเสียสละ So we can see a perfect example is Lord Ram. He had so much opulence, he had almost everything, but he was happy to give it away, for the pleasure of his father. อันนี้ความจริงตัวอย่างเป็นสมบูรณ์ที่สุดก็เป็นพระรามนะคะเราเห็นได้ว่าพระรามก็อยู่มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเป็นความรับใช้เหมือนกันของพระรามนะเป็นดูแลราชวงศ์แต่ว่าพระรามก็เสียสละได้แล้วก็เข้าไปในป่าสบายSo in the Prabhupada explains how Kaikeyi, Dasaratha Maharaj's second wife, right? So it's Kaikeyi, and she wanted to have that. He had given her a benediction, and because she was somehow poisoned by one of her maidservants, so she wanted her son Bharat to become the king and not Lord Ram. So she asked that from Dasaratha Maharaj, and he couldn't say no. So as obedient son, Prabhupada writes, Lord Rāmacandra accepted that desire that the mother had to fulfill her desire. แล้วก็ใกล้เกยก็เป็นภรรยาของมหาราชดชรถแล้วก็ใกล้เกยก็มาแล้วก็ขอให้มหาราชดชรถว่าอยากได้ลูกของตัวเองชื่อว่าภารตเป็นกษัตริย์ไม่ใช่ว่าพระรามแล้วหลังจากนั้นมหาราชดชรถก็reject ไม่ได้เลยต้องยอมรับเพราะว่ามหาราชดชรถก็ให้ความพูดของมหาราชดชรถแล้วก็พระรามก็ยอมรับสิ่งนี้แล้วก็เสียสละ So let's move on to the next sloka. This is from Srimad Bhagavatam 9.10.10. Sita katha sravana dipita richayena srishtam vilokya nripate dashakhandarenaha jagni dubdutaina vapu sasramato prakristo maricham asu visikhena yatha kam ugraha. So the translation is as follows. O King Parikshit, when Ravana, who had 10 heads on his shoulders, heard about the beautiful and attractive features of Sita, his mind was agitated by lusty desires, and he went to kidnap her. To distract Lord Ramacandra from his ashram, Ravana sent Maricha in the form of a golden deer, and when Lord Ramacandra saw that wonderful deer,
he left his residence and followed it and finally killed it with a sharp arrow, just as Lord Shiva killed Daksha. So in this particular verse we can see when Lord Ram and Sita and Lakshman, they had gone to the forest, then Ravan came to know about Sita and he wanted to kidnap her. แล้วก็ที่ในสโลกนี้เราก็เห็นได้ว่าเวลาพระแม่สีดาเวลาพระทศกัณฐ์ได้ยินว่ามีพระแม่สีดาอยู่ในป่าแล้วก็พระแม่สีดาก็มีคุณสมบัติเยอะมากนะคะคุณสมบัติที่ดีรูปลักษณ์ก็สวยมากแล้วก็คุณสมบัติก็เป็นดีมากทิพย์ทั้งหมดเลยแล้วก็อันนี้ความจิตใจของทศกัณฐ์ก็อยากได้พระแม่สีดาแล้วก็ไปที่ทศกัณฐ์ไปลักพาตัวพระแม่สีดานะคะ So we can see, like we also have Ravana in our heart, so we every time, like Prabhupada also mentioned, that we want to enjoy the material nature, we want to enjoy different people, different material nature, different, we have, we see women with lusty eyes, so this is also the Ravana propensity in ourselves. แล้วก็พระพุทธเจ้าก็อธิบายว่าบางครั้งก็เรามีโทสกันในหัวใจของเรานะคะบางครั้งเราเห็นสิ่งที่ดีๆเราก็อยากได้ของคนอื่นอยากได้แล้วก็เห็นผู้หญิงสวยๆก็อยากได้ของไม่ใช่ของเราแต่ว่าอยากได้อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติของโทสกันนะคะ So I remember also Mahārāja saying that that's the Ravana within our heart, and the Ravana can only be destroyed by Lord Ram, as we will see later in the verses. So for that we have to also invite Lord Ram in our hearts by chanting Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. แล้วก็มหาราชก็อธิบายด้วยว่าเราก็ขาดโทสกันในหัวใจของเราได้เราก็ต้องเชิญมาแล้วก็เรียกพระรามอยู่ในหัวใจของเราแล้วก็พระรามก็ฆ่าโทสกันได้ง่ายๆเลยค่ะ So in that way Raman, he actually sends Maricha, right? So in the form of a golden deer, so then Lord Ram will go and be distracted by the golden deer, then he will go and kidnap Sita. That was his plan. โทสกันก็เรียกมาริจาก็เป็นทำตัวของเขาก็เป็นกว้านของทองนะคะแล้วก็อันนี้เหมือนกับว่าให้พระแม่สีดาเป็นอยากได้กวนทอง So when he went to he left his residence and followed it, right? So Lord Ram, he went to he followed the deer because Mother Sita, she wanted that deer, and then finally he killed the deer. So Prabhupada writing, or Vyasadeva is writing, just like Lord Shiva killed Daksha. So this is relating to another part of Srimad Bhagavatam. แล้วก็หลังจากนั้นพระรามก็ออกจากสถานที่ของพระรามแล้วก็พระแม่สีดาแล้วก็ไปฆ่ากวนของทองนะคะแล้วก็หลังจากนั้นฆ่ากวนเป็นมริจานะความจริงจะเป็นเหมือนกับพระศิวะฆ่าดักษะนะคะ So okay, let's move on. I think we have to go a little fast, so I want to at least cover this, so we'll just try to go through the slokas without much elaborate explanation. Dagdvatma kritya hata krityam ahan kabandham sakhyam vidaya kapibhir daita gatim tai buddhvatha valini hate plava gendra sainye velam agatsa munajo ja bhavarchitandri. So this is 9.10.12. So the translation is Lord Rāmacandra, whose lotus feet are worshipped by Lord Brahma and Lord Shiva, had assumed the form of a human being. Thus he formed the funeral ceremony of Jatayu, who was killed by Ravana. The Lord then killed the demon named Kabandha, and after making friends with the monkey chiefs, killing Vali and arranging for the deliverance of Mother Sita, he went to the beach of the ocean. So next what happens is when Mother Sita is kidnapped by Ravana, so Lord Ramacandra, like a very dutiful husband, right? So he tries to get her back. แล้วหลังจากนั้นโทสกัน
ลักพาทั่วพระแม่สีดาพระรามก็พยายามเหมือนกับเป็นหน้าที่ของสามีนะคะเป็นสามีที่ดีมากไปรับพระแม่สีดากลับบ้านนะคะ So when he is going, but when he is going, he meets Jatayu. Jatayu is bird who is killed by Ravana because he tried to interfere Ravana, so he was killed. So he does the funeral ceremony of Jatayu also. แล้วก็เวลานั้นพระรามก็จะได้ว่าจตาอยู่โทศกัณฐ์ก็ฆ่าจตาอยู่แล้วก็จตาอยู่ก็เป็นความจริงอันนี้ใช่ไหม bird นกใหญ่มากแล้วก็โทศกัณฐ์ก็ฆ่าจตาอยู่แล้วก็พระรามก็ช่วยทำพิธีที่ช่วยจตาอยู่ So then he also met Hanuman and Sugriva and also right. So with the help of all the monkeys, he went to the ocean where he can cross to the Lanka where the Ravana was residing. และหลังจากนั้นพระรามก็จะได้หนุมานกับสุกรีแล้วก็หลายลิงแล้วก็หัวหน้าของลิงนะคะ So in the purport, Prabhupada is actually explaining about Jatayu because he was a great devotee. He gave up his life, although he was in vain, his efforts were not, he was not able to stop Ravana fully, but his effort was trying to protect Mother Sita, and he died like that. แล้วก็ในความอธิบายศิลปรูปาก็อธิบายว่าความจริงจตายุก็เป็นสาวกนะคะแล้วก็โทศกัณฐ์ความจริงมีพลังเยอะมากจตายุก็พยายามสู้กับโทศกัณฐ์แล้วก็เอาไม่อยากให้พระแม่สีดาไปกับโทศกัณฐ์แต่ว่าจตายุก็สู้กับโทศกัณฐ์ไม่ได้แล้วก็จตายุก็ตายแต่ว่าความพยายามของจตายุเนี่ยอันนี้เป็นเหมือนกับว่าความพยายามของสาวกความจริงสำคัญมาก So Prabhupada also many times he says, and even our gurus also, they stress that the Lord does not just look at the result, right? So he looks also at our effort. Even if our preaching efforts, they are not giving us any results, but are we putting that effort? Is the effort in the right direction? Right? So that is important. So that's also what we can learn from Jatayu. Although he died, but he died for a good purpose, right? So unsuccessfully, but his efforts were in the right direction to save Mother Sita, and he left his life like that. So because of that, Lord Rāmacandra felt very obliged to him, and he did his final funeral duties for him, and he was very happy, very obliged by the service of Jatayu. อันนี้เราบางครั้งเห็นได้ว่าศิลปรูปาก็อธิบายด้วยว่าความพยายามของเราความจริงสำคัญมากค่ะแล้วพระอาจารย์ของเราก็มาแล้วก็อธิบายว่าเราก็ต้องความพยายามดีๆพยายามให้ดีๆการเผยแพร่ของเราก็ต้องพยายามให้ดีๆบางครั้งเราเห็นได้ว่าเราไม่ success นะคะเราไม่มีผลดีแต่ว่าเราก็ต้องพยายามดีๆแล้วเราเห็นได้ว่าในชีวิตของจตายุก็สู้กับโทศกัณฐ์ไม่ได้จตายุก็ความจริงเสียชีวิตเวลาสู้กับโทศกัณฐ์แล้วก็ความจริงหยุดโทศกัณฐ์ก็ไม่ได้แต่ว่าความพยายามของจตายุก็ความพระรามก็รับไว้แล้วก็นี่สั้นๆมากค่ะในสริมัดภากวตัม So let's move on with the next sloka 9.10.16. Badvo dadau raghupatir vividhair kutai setum kapindra kara kambita puru hangai sugriva nila hanumat pramukhai anikai lankam divishana drisha vishad agradagdham. So translation, Sukadeva Goswami said, after constructing a bridge over the ocean by throwing into the water the peaks of mountain whose trees and other vegetation had been shaken by the hands of great monkeys, Lord Ramacandra went to Lanka to release Sita Devi from the clutches of Ravana. With the direction and help of Vibhishana, Ravana's brother, the Lord, along with the monkey soldiers, headed by Sugriva, Nila and Hanuman, entered Ravana's kingdom, Lanka, which had previously been burned by Hanuman.
So with the help of the monkeys, then now Lord Ram is going to cross, make a bridge over the ocean and then cross to challenge Ravana. แล้วด้วยความช่วยของลิ้นทั้งหมดนะคะพระรามก็คืนได้ทำได้สะพานในมหาสมุทร แล้วก็ไปที่อันลังกาก็ได้ So we can see Lord Ram, he's taking the help of the monkeys. เราเห็นได้ว่าพระรามก็รับความช่วยจากmonkeys ลิ้นพวกลิ้นนะคะ So I remember His Holiness Jayapataka Swami Maharaj, also he said, we are also like monkeys, compared to Prabhupada is going to preach the Vedic civilization, and comparing himself, like he was saying, the Westerners, like hippies and young people, they were like we're just like monkeys for Prabhupada, but we just tried, and then he used us, and then just like monkeys also became successful because they were associated with Lord Ram and for a particular proper purpose. So he said we also became they became successful. So similarly, if we try to do service for the Lord, even if we are not qualified, but like the monkeys are not qualified, they are restless, but because they have surrendered and they have they put the effort in the service in the right direction for the service of the Lord, then their lives will also become successful. อันนี้ศิลปะพระก็บางครั้งบอกว่าเปรียบเทียบว่าเราก็เหมือนกันเราก็เป็นเหมือนกับลิ้นของพระเจ้านะคะความจริงลิ้นก็มันไม่มีคุณสมบัติดีจิตใจก็ไม่สติอยู่ก็ใช้ไม่ได้แต่ว่าด้วยความเมตตาแล้วก็ความอันนี้ของพระเจ้าก็ลิ้นก็ได้เป็นทำทิ้งที่ดีได้แล้วก็ทำที่อุทิศตนเถียสลับหลับใช้ได้เหมือนกับนั้นเราก็เป็นเราก็ช่วยพระเจ้าได้ยังไงว่าเราก็ได้เมตตาของพระองค์แล้วก็ช่วยพระเจ้าได้ So we can also see here in the purport Prabhupada is writing great mountain peaks. So all the monkeys, we know that all the monkeys, they wrote how to make the bridge is they just write the name of Lord Ram in the stone and trees and everything and throw it on the shoulder on the sea, and they would float right by the power of the names of the holy names of Lord Ram. แล้วพวกลิงก็สงสัยว่าทำสะพานได้ยังไงทำสะพานไม่ง่ายๆนะไม่ใช่แค่แม่น้ำแต่ว่าทำสะพานในมหาสมุทรเลยแล้วเราก็ทำมหาสมุทรสะพานในมหาสมุทรได้ยังไงวะทุกคนก็ทุกลิงก็สงสัยอยู่แล้วก็เอามาหินใช่ไหมหินสโตนหินแล้วก็เขียนชื่อของพระรามแล้วก็หินก็ลอยไปแล้วก็ทำสะพานได้ง่ายๆแล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบอัศจรรย์มากนะคะ So Prabhupada writes in the purport that it is not asachan, it is not amazing. Why is it not amazing? Because he's saying so many great planets, they are floating in the air, in the space, by the mercy or by the we say by gravitational force, but the gravitational force, those laws are also made by the Lord, are also coming controlled by the Lord, right? So similarly, because the Lord wanted that these stones all be floating, so by the mercy of the Lord, by His will and by His power, they also floated. แล้วความจริงในโลกวัตถุเราเห็นได้ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่แบบอัศจรรย์มากแต่ว่าพระอุปาอธิบายในความอธิบายว่าความจริงไม่อัศจรรย์เพราะว่าพระเจ้าก็ของพระเจ้าอันนี้เป็นสิ่งที่แบบง่ายๆเลยเราเห็นได้ว่าในโลกก็มีโลกความจริงมีน้ำหนักใหญ่มากใช่ไหมน้ำหนักเยอะมากแต่ว่าโลกก็ยังลอยได้ก็อันนี้หินก็ความจริงมันไม่หนักเท่าไหร่ So also Prabhupada mentions that the material nature is controlled by the Supreme Lord, right? Maya dakshena prakriti svete sacharacharam hetu nanena kaunteya jagat viparitartate. So this material nature is controlled by the Supreme Lord. Just like we can see sometimes we have the highways or train, so and the electricity is all coming, but under this, who is controlling that? The government is controlling, some people they're controlling it. When we have a close down,
and things like that. So similarly, but an intelligent person only can see that. The unintelligent man will think, oh, it's all happening just like that, the cars are just moving, but there is a regulation which controls all of that. So similarly, the Lord is controlling, He is governing all the rules and regulations and making the material nature work in a particular way. อันนี้ชิลโปรปาอธิบายว่าความจริงในโลกนี้เป็นโลกวัตถุก็เป็นพระเจ้าก็ดูแลโลกวัตถุนะคะเหมือนกันเราเห็นได้ว่าคนอื่นก็คนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเห็นบอกว่าอันนี้ก็ทำเองมันไม่มีพระเจ้าดีอันนี้เป็นทำได้สั่งได้ตัวเองเป็นออกมาจากไม่มีอะไรก็ออกมาจากได้โลกก็ลอยได้แต่ว่าพระอุปาอธิบายว่าเราเห็นได้ว่าในประเทศหนึ่งเรามีรถไฟเรามีถนนเรามีสิ่งที่เยอะแยะไปเรามีไฟด้วยน้ำด้วยตอนนี้อินเทอร์เน็ตก็มี แต่ว่าเราก็มีคนที่ไม่มีปัญหาไม่มีปัญญาก็เห็นบอกว่ามันเป็นรถไฟก็อยู่ได้เองก็ได้ไม่ต้องมีคนดูแลก็ได้แต่ว่าคนที่มีฉลาดก็รู้ว่ารถไฟก็มีคณะคนดูแลด้วยมีมนตรีด้วยแล้วก็ของไฟก็มีคนดูแลด้วยแล้วก็มีคณะด้วยมีคุณทำงานในกิจกรรมแล้วก็ทำงานที่ออฟฟิศของไฟด้วย Okay, so let's read the next verse. Srimad Bhagavatam 9.10.18 Rakshapati stat avalokya nikumba kumbha dhum raksha dhurmukha surantaka narantakadin putram prahastam atikaya vikampanadin sarvanugan samahinod atha kumbhakarnam. Translation: When Ravana, the master of Rakshasas, saw the disturbances created by the monkey soldiers, he called for Nikumba, Kumbha, Dhumraksha, Durmakha, Surantaka, Narantaka, and other Rakshasas, and also his son Indrajit. Thereafter, he called for Prahasta, Atikaya, Vikampana, and finally Kumbhakarna. Then he induced all his followers to fight against the enemies. So when Ravana saw that all these monkeys are coming, then and then Lord Ram is also coming. He got all his friends, demon friends, to retaliate with Lord Ram and his monkey soldiers. เวลาทศกัณฐ์เห็นได้ว่าพวกลินช่วยพระรามแล้วก็ทำสะพานในมหาสมุทรแล้วก็กำลังจะทิ้งลังกาอยู่แล้วก็เนี่ยทศกัณฐ์ก็เรียกเพื่อนของเราของเขาเพื่อนที่แบบมันอสูรของเป็นเพื่อนของทศกัณฐ์นะคะมีหลายๆชื่อว่ามีรักษสนรันตกสุรันตกแล้วก็เรียกกุมภกันนาด้วย That's so especially you can see Kumbhakarna. So I saw one post in Facebook recently. He says, today is Lord Rāmacandра's appearance day. He said, don't become like Hanuman and go outside. Sleep like Kumbhakarna in the home. So that's a joke, but we try to follow in the footsteps of Hanuman and do service. Right? So we can chant, we can sit and chant and read scriptures. That's, I think, the service that's recommended by most of our authorities, our gurus and devotees now. We can also give classes. I think, like we are also trying. We are not, great devotees, but just to do some service, we thought, why don't we also, read some slokas from Srimad Bhagavatam and translate in Thai. We can try to approach to some Thai people. So you can also, I think, so many people can read some scriptures and just put it online. You're free. You have much more time now. I think so that's possible. We can do like that. และตอนนี้ก็ช่วงนี้แบบสถานการณ์ก็เป็นแบบนี้นะคะเราก็ออกจากบ้านไม่ได้เราก็ต้องอยู่ในบ้านแล้วก็ตอนนี้เป็นความจริงโอกาสที่ดีเราก็เรียนหนังสือคัมภีร์พระเวทได้ดีๆสวดมนต์ได้ดีๆแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็เราก็เปิดในอินเทอร์เน็ตแล้วก็พูดนิดนึงเกี่ยวกับคริชนาก็ได้เราก็ตอนนี้พยายามอยู่ความจริงเราไม่ใช่แบบสาวกที่ยิ่งใหญ่อะไรมันก็แล้วก็พูดภาษาไทยก็ความจริงไม่ชัดนะคะขอโทษดิแต่ว่าเราก็พยายามอยู่นะคะเพราะว่าอยู่ที่บ้านแล้วก็วันนี้เป็นวารามนวมีเราก็คบหาสมาคมกับสาวกไม่ได้แต่ว่าเราก็ให้
คลาสที่มหาวิทยาลัยอยู่เราก็คิดว่าทำไมไม่พูดแล้วก็สั้นๆประเจ้าที่อินเทอร์เน็ต So next one 9.10.22 Ramastam aha purushada purisa yanna kanta samaksham asata paharita swavate tyakta trapasya phalam adya jugupsitasya yachami kala iva kartur alanghya viryaha. So this is Lord Rāmacandra said to Ravana, you are the most abominable of the man-eaters. Indeed, you are like their stool. You resemble a dog. For a dog steals eatables from the kitchen in the absence of the householder. In my absence, you kidnapped my wife, Sita Devi. Therefore, as Yamaraj punishes sinful men, I shall also punish you. You are most abominable, sinful and shameless. Today, therefore, I, whose attempt never fails, shall punish you. So here now, Lord Ramacandra is face to face with Ravana and he is chastising Ravana. อันนี้เป็นสโลกนี้ก็เป็นพระรามก็คุยกันกับโทศกัณฐ์นะคะเราก็บอกให้โทศกัณฐ์ว่าอยู่เป็นคนที่ไม่ดีแล้วก็ตามมากตกต่ำ So he says you are like stool เหมือนกับอุจจาระนะคะพระรามก็ว่าโทศกัณฐ์นะคะพอโทศกัณฐ์เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยบอกว่าเหมือนกับทำเหมือนเป็นคุณที่แบบต่ำตกต่ำมากแล้วก็ Suna, right? Dog is a suna. สุนัข Why is he like a dog? So he's explaining because the dog steals, things from the kitchen and other places. In the absence of the owner of the house, the dog comes and steals it. So he said, in my absence, you came and stole my wife, Sita Devi. อันนี้พระรามก็เปรียบเทียบโทศกัณฐ์กับสุนัขนะคะเพราะว่าสุนัขพระรามก็บอกว่าสุนัขก็ไปบางครั้งเราเห็นได้ว่าสุนัขก็เข้าไปในห้องครัวแล้วก็เอาสิ่งจากห้องครัวของกินอะไรนะจากห้องครัวเวลาเจ้านายของบ้านไม่อยู่เหมือนกับนั้นพระรามก็เวลาพระรามไม่อยู่โทศกัณฐ์ตัวSo then if someone does this sinful activities, then they have to punish also, right? So Yamaraj also punishes them. So Lord Ram is saying it's also my duty to punish, because it's a duty of the Kshatriya to punish the sinful people. แล้วก็พระรามก็บอกว่าบอกใครว่าเวลามีคุณทำสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ทำบาป ทำผิดใช่ทำผิดพลาด อะไรทำบาปเนี่ยยมราชก็มาแล้วก็punishes like you answer da is scolding. I don't know what is punish ก็หมายความว่าแบบเป็นที่แบบทำไม่ดีก็ต้องสอนให้เป็นอันนี้ต้องทำดีแล้วพระรามก็บอกว่าเดี๋ยวพระรามก็สอนโทศกัณฐ์แล้วก็ punish ฆ่าด้วย So he's going to punish him or kill him. Right? So just like the police or the army, if someone does something, says, oh, the thief stole my money, and the police or what the is army. Punish, Karan? You are there. You know what is punish in Thai? So if the police or the army, they said, oh, he stole, you go and complain to the police, said, oh, they stole my this thing, that thing, and the police says, oh, no problem, just become non-violent or just let it go. Then you will know he's not doing his duty. He is just, maybe he's, also getting along with the thief, siding with the thief. So the duty of the Kshatriya is to fight for not just for sense enjoyment, but for protecting the religious principle and also to protect the Brahmanas people. So that is the duty. That's why I think Lord Krishna is also telling Arjuna in the Bhagavad Gita is that your duty is to fight, but to fight to protect dharma. Right? So the Kurus have done a lot of sinful activity. They have done a lot of injustice. So you have to fight against them. That's your duty. So actually violence is not bad, but it should be properly situated. Okay. อันนี้เป็นความจริงพระรามก็ช่วยฆ่าโทศกัณฐ์ใช่ไหม Okay, so it's a duty of the Kshatriyas to อัน protect. นี้เป็นหน้าที่ของกษัตริย์แล้วก็พระพุทธเจ้าให้ตัวอย่างว่าบางครั้งมีโจรมาแล้วก็ขโมยอะไร
แล้วก็เราเห็นได้ว่าอันนี้ตำรวจก็นั่งเฉยๆอยู่แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็บอกอ้าวทำไมตำรวจไม่จับคนที่ขโมยอ่ะเราก็ถามได้กองตำรวจไปแล้วก็บอกว่าตำรวจก็บอกความจริงหนูก็ไม่อยากยุ่งนะคะอยู่ก็มันไม่อยากยุ่งอยู่อยากอยู่ที่สันติไม่อยากทำอะไรแล้วนี่ก็ความจริงเราเห็นก็เลยบอกอันตำรวจแบบไหนอ่ะเราก็ตำรวจก็ต้องทำหน้าที่ของเขาสิแล้วเหมือนกับว่าพระรามเป็นกษัตริย์แล้วก็เวลาคนมีทำไม่ดีเนี่ยเหมือนกับโทษกันทำไม่ดีทำแบบบาปพระรามก็ต้องไปสอน So let's read the next verse 9.10.23 Evam Shipan Dhanusi Sandhitam Utsasarjaha Banam Savarjam Ivatat Dridayam Vibheda Susrik Vaman Dasha Mukhair Nyapatat Vimanad Dhaheti Jalpati Jane Sukva. Thus rebuking Ravana, Lord Rāmacandra fixed an arrow to his bow aimed at Ravana and releasing the heart like a thunder. This Ravana's followers raised a tumultuous sound crying, Alas, alas, what has happened, what has happened? As Ravana, vomiting blood from his 10 mouths, fell from his airplane, just as a pious man falls to earth from the heavenly planets when the results of his pious activities are exhausted. So here now Lord Ram put the arrow and he killed Ravana. ตอนนี้สรุปนี้พระรามก็ฆ่าราวันนะคะโทสกัน So then his blood was coming from his mouth and he fell. จากนั้นโทสกันก็เลือดออกจากปากของโทสกันแล้วก็โทสกันก็ที่แบบจะลงนี้ลงไปลงที่ลงจากบินของโทสกัน Tosakan is Ravan or Ravan is what? Tosakan is not demon. Man. So we can see how Lord Ram finally killed and everyone was crying. They were all crying saying, oh, Ravan is dead. แล้วก็พวกสาวกของพระรามก็ร้องไห้แล้วก็บอกเป็นอะไรเพราะว่าเขาอัศจรรย์มาก So Prabhupada in the purport he explains just like I think few more slokas. So Prabhupada in the purport explains how the living entity who are in the heavenly planets they also fall down, right? So after their pious activities are finished. Prabhupada ก็อธิบายว่าเหมือนกับคุณที่มีบุญอยู่ในสว่างใช่ไหมคะแล้วก็หลังจากนั้นหลังจากสว่างหลังจากทำบุญของคุณที่อยู่ในสว่างหมดคุณนั้นก็ต้องตกในโลกวัตถุนี้เหมือนกับโทสกันก็ตกในโลกนี้นะคะ So the devotees want to make a permanent solution, right? That's why they don't want to just go to the heavenly planet or again go down to this planet and come to the earthly planet. They want to directly go out of the material world to the spiritual world from where they don't have to come down again. อันนี้สาวกก็ไม่อยากไปแค่สวรรค์อย่างเดียวนะคะเพราะว่าถ้าเราไปสวรรค์แล้วก็บุญของเราหมดเราก็ต้องกลับมาในโลกนี้แล้วก็สาวกก็อยากทำแบบsolution ความตอบที่แบบสมบูรณ์แล้วก็ perfect นะคะเราก็ต้องไปที่ไหนคะเราก็ต้องไปที่โลกทิพย์นะคะ So next one Srimad Bhagavatam 9.10.33 Avakirya mana susu sumay loka palar pitapati upagiya mana charita satadhritya abhibhir mudaha. Translation: When Lord Ramacandra returned to his capital Ayodhya, he was greeted on the road by the princely order who showered his body with beautiful fragrant flowers, while great personalities like Lord Brahma and other demigods glorified the activities of the Lord in great jubilation. So finally after killing Ravana and he went back to Ayodhya. Lord Ram went back to Ayodhya with Mother Sita and หลังจากพระรามฆ่าโทสกันพระรามก็กลับไปที่อยุธยานะคะอยุธยา So we have also Ayodhya here in Bangkok. In Thailand, Lord Ram is very popular. ในเมืองไทยก็เรามีอยุธยานะคะในเมืองไทยพระรามก็ดังมากค่ะทุกคนรู้พระราม
So it's also a Vaishnava country. อันนี้พระรามก็อันนี้เมืองไทยความจริงก็เป็นราชวังของไวชนวานะคะ It's also called Siam, right? Before I think Thailand it was called Siam. Siam is also a name of Lord Krishna. แล้วก็ตะก่อนก็สมัยก่อนทุกคนก็เรียกเมืองไทยเป็นสยามนะคะสยามก็เป็นชื่อของคริชนาเหมือนกัน So when he went back to Ayodhya, then they were putting beautiful flowers and fragrant flowers. So flowers are smelling very nicely, and everyone was very happy. Even the demigods, Lord Brahma, and very happy, and they were cheering because they had called Lord Ram to kill Ravana and so many other demons that were there. So when he finished all the jobs, they were very happy and glorifying. แล้วเวลาพระรามกลับอยู่ที่อยุธยานะคะทุกคนอยู่ที่อยุธยาก็ดีใจมากแล้วก็พวกเทวดาก็ดีใจมากแล้วก็เอามาดอกไม้แล้วก็ถวายให้พระรามนะคะเหมือนกับเพราะว่าพวกเทวดาเป็นคนที่ไปแล้วก็ขอจากเพราะบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าเราเห็นได้ไว้ในสโลกแรกใช่ไหมคะเราอ่านพวกเทวดาไปข้อบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าช่วยที่โลกวัตถุนี้แล้วก็ฆ่าทศกัณฐ์ So the next verse is Srimad Bhagavatam 9.10.44 Puspakastho nuta stribhi stu yamanascha vandibhi vireje bhagavān rajan grahais chandra iboditaha. Translation: O King Parishit, as the Lord sat on his airplane of flowers with women offering him prayers and reciters chanting about his characters, he appeared like the moon with the stars and planets. So when they were going back, I think you have seen some pictures, beautiful pictures of Lord Ram and his aeroplane with flowers, right? So, and it's also open, right? So very beautiful aeroplane. Prabhupada writes, that time also people had aeroplane, right? And they didn't need like these big engines and big airports to fly. They could just fly from from their home with a flower, like garden kind of thing, right? So แล้วก็สโลกมีอธิบายว่าเวลาพระรามกับที่อยุธยาเป็นสถานที่ของพระรามในบินของพระรามก็มีเราก็บางครั้งเห็นได้ว่ามีรูปสวยมากของพระรามนะคะมีดอกไม้ในบินของพระรามก็มีดอกไม้เยอะมากแล้วก็ผู้หญิงทั้งหมดออกมาแล้วก็ถวายบทมนต์ให้พระรามแล้วก็เสริญคุณสมบัติของพระราม So it says he appeared like the moon with the stars and planets. So Lord Ram was looking like a moon, beautiful moon, and there are stars. So all the stars are all the different demigods, different devotees, women who are reciting different prayers. อันนี้เป็นสุกเดฟโกสวามีอธิบายนะคะสุกเดฟโกสวามีก็เปรียบเทียบกับพระรามเหมือนกับดวงจันทร์แล้วก็ดวงดาราแล้วก็ลูกก็มาเทวดาเป็นไม่ใช่เทวดาทุกคนมันstars แล้วก็มันกับว่าพระรามก็อยู่กับเทวดาแล้วก็ทุกคนออกมาใช่ไหมคะแล้วเหมือนกับว่าเปรียบเทียบกับว่าเราเห็นได้ว่าในช่วงราตรีมีดวงจันทร์แล้วก็สตาร์เนี่ยดาวเยอะๆ So 9.10.54 Ekapatni vratadharo rajarshi charita suchi swadharmam grihamedhiyam sikshayan swayam acharat. Lord Ramacandra took a vow to accept only one wife and have no connection with any other woman. He was a saintly king and everything in his character was good, untinged by qualities like anger. He taught good behavior for everyone, especially for householders, in terms of varnashram dharma. Thus he taught the general public by his personal activities. So we can see Lord Ramacandra is an ideal husband, ideal king, ideal son. So อันนี้เป็นเราเห็นได้ว่าพระรามก็เป็นสามีที่สมบูรณ์ที่สุดเป็นกษัตริย์ที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วก็เป็นลูกชายเป็นมีสมบูรณ์ที่สุด So Prabhupada writes in the purport that
he accepted only one wife, right? So I mean, he was a great king. He was so powerful. He could have married more, more wives, right? Even his Prabhupada, even his father had many, but he was a very ideal king, and he just accepted one wife. อันนี้พระรามก็จริงเป็นกษัตริย์ใหญ่มากถ้าอยากได้เนี่ยพระรามก็อยากได้เป็นภรรยาเยอะๆก็ได้พ่อของพระรามก็มีประมาณ4ภรรยาใช่ไหม3ภรรยาแต่ว่าพระรามก็เป็นผู้ชายที่สมบูรณ์มากแล้วก็มีคุณสมบัติดีมากมีแต่งงานกับพระแม่สีดาอย่างเดียว So and Prabhupada also write when Sita was kidnapped, he could have married other wives, right? So but he was faithful to his wife, right? So, and he went and got her back, defeated Ravana. So he was exemplary husband. Similarly, he also followed the instruction of his father, right? So he renounced everything. So and then also a very saintly king who was not attached to เวลาทศกัณฐ์มาแล้วก็ลักพาตัวของพระแม่สีดาความจริงพระรามก็มีคุณสมบัติดีมากแล้วก็มีพลังเยอะมากความจริงพระรามก็ไปแต่งงานกับผู้หญิงอื่นๆได้มีคุณสมบัติดีก็ผู้หญิงก็หล่อเต็มอยู่แต่ว่าพระรามก็ไม่แต่งงานกับใครเลยแล้วก็ไปสู้กับทศกัณฐ์แล้วก็เอาพระแม่สีดากลับมาที่อยุธยา So especially at the end Prabhupada writes a householder should live according to the ideal of Lord Ramacandra. Especially for a householder, we should try to follow in the steps of Lord Ramacandra. Being a householder or living with a wife and children is never condemned, provided one lives according to the regulative principles of varnashrama. อันนี้พระบาทอธิบายในความอธิบายว่าถ้าเราเป็นคฤหัสถ์เนี่ยเป็นกฤหัสถ์เราก็ต้องดูตัวอย่างของพระรามนะคะพระรามความจริงเป็นคฤหัสถ์ดีที่สุดแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดนะคะพระบาทอธิบายในความอธิบายว่าถ้าเราเป็นคฤหัสถ์เราก็ไม่ปฏิเสธคนที่อยู่กับภรรยาแล้วก็เด็กลูกของเขานะคะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นความจริงวรรณาชรรมดาร์มาแล้วก็ถ้าเราอยู่ได้ในชีวิตของวรรณาชรรมดาร์มาแล้วก็หลักตามวรรณาชรรมดาร์มาอันนี้ก็ไม่เป็นไรไม่ผิดพลาดอะไรนะคะ So we also hear many people say Ram Rajya, Lord Ram, Maryada Purushottam Ram. So he's an ideal. We can imitate Lord Ram. Right? So we cannot imitate Krishna, but if you imitate Lord Chaitanya or if you imitate Lord Ram, then there is no harm because they are showing by their activities. อันนี้พระรามก็มีคนเรียกว่ามาริยาดาปุรุโชตมนะคะมาริยาดาปุรุโชตมหมายความว่าเป็นผู้ชายที่มีคุณสมบัติเป็นสุภาพบุรุษแบบดีที่สุดนะคะแล้วก็แต่ว่าเราก็รับตามตัวอย่างของพระรามก็ได้แต่ว่าเราก็รักตามตัวอย่างของพระกฤษณะไม่ได้นะคะแต่ว่าขององค์ใจตญะก็ได้อันนี้เป็นความอธิบายของพระพุทธ Right, because Lord Chaitanya came as a devotee. So เพราะว่าพระองค์ใจตญะก็ลงมาในโลกนี้เป็นสาวกนะคะ But Lord Krishna, he is a Lila Purushottam, means he came to give pleasure to his devotees. So we cannot imitate Lord Krishna, but we can imitate follow in the footsteps of Lord Ram. แล้วก็เราก็เห็นได้ว่าพระกฤษณะก็เป็นลีลาปุรุโชตตมมาแสดงลีลาแล้วก็ให้ความสุขกับสาวก So this is the last verse. I think it's almost the last verse of that chapter, Srimad Bhagavatam 9.10.55. Premanu vritya shilena prasyayavanata sati bhiya riya cha bhavakna bhartur sita haramana. The translation is as follows. Mother Sita was very submissive, faithful, shy and chaste, always understanding the attitude of her husband. Thus by her character and her love and service, she completely attracted the mind of the Lord. So this is a glorification of Mother Sita. อันนี้เป็นความสรรเสริญของพระแม่สีดานะคะ She was submissive, อันนี้อ่อนน้อมถ่อมตนมาก
faithful, แล้วก็มี faithful chaste, right? I don't know, shy, and always ready to serve her husband, แล้ Lord วก็ Ram. ทุกทุกเวลาพระแม่สีตาก็เตรียมรับใช้พระองค์นะคะ So in the purport, Prabhupada writes, Lord Ramacandra is the ideal husband. ในความอธิบายศิลปโปรปานเขียนว่าพระรามก็ความจริงเป็นสามีที่สมบูรณ์ที่สุด Similarly, Sita is also ideal wife. แล้วหลังจากนั้นก็โปรปานเขียนว่าพระแม่สีตาก็เป็นภรรยาที่สมบูรณ์ที่สุดเหมือนกันเป็น perfect นะคะ So such a combination, good wife, good husband, they make a very good, happy family. แล้วก็ถ้าในบ้านเรามีสามีที่สมบูรณ์ perfect แล้วก็ภรรยาก็ perfect ก็จะได้เป็น happy family นะคะค่ะ family ที่มีความสุข but Prabhupada, I think even Radhanath Maharaj says, but you know, we are like Ravan and we expect our wife to be like Sita. บางราธนันมาบางครั้งอธิบายในคลาสนะคะความจริงคุณสมบัติของเราก็เหมือนกับทศกัณฐ์แต่ว่าเราก็อยากได้ภรรยาเหมือนพ่อแม่สีตา Or maybe the other way around, right? So we are very demoniac and then we want our husband to be like Lord Ram, you know. แล้วก็บางครั้งก็ภรรยาก็คุณสมบัติไม่ดีแต่ว่าอยากได้ Like Suparnaka. สุปรค่ะแล้วก็แต่ว่าอยากได้สามีก็เหมือนกับพระราม So it is both ways, right? แล้วก็ต้องเป็นสองคู่ก็เป็นพยายามเป็นดีที่สุดนะคะ So and Prabhupada writes here, Yad acharati shreshtas tat tat eve tarojana. So whatever great man does sets as a standard, common people will follow. So like Lord Ramacandra is an ideal king, he was exemplary king, son, husband. So people also look, you know, they will want to imitate, right? So when a leader or great personality is like that, then the general public will also be purified. If the king's leaders, brahmanas, Teachers would set forth the examples we receive from Vedic literature, the entire world would be heaven. อันนี้เป็นศิลปประพาสก็เขียนจากภากวดกีตานะคะยัดยัดอาจริตเศรษฐก็Tat eve ตัดเอเวตโรจนะอะไรก็เราเห็นได้ว่าถ้าผู้ใหญ่ทำดีๆผู้ใหญ่ก็ทำดีๆหัวหน้าของประเทศก็ได้หัวหน้าของสมาคมก็ได้หัวหน้าของบ้านก็ได้เร็วพราหมณ์กษัตริย์อะไรเนี่ยถ้าเป็นทำสิ่งที่ดีแล้วก็รักตามทั้งโลกจะเป็นดีขึ้นแล้วก็เดี๋ยวไม่มีสถานการณ์แบบนรกในโลกนี้นะคะโลกนี้ก็จะได้เป็นโลก एक सेंटेंस भरत पुरानी devotion. So we can also see the devotion of also Bharat, right? So Lord Ram's brother, he was faithfully serving his brother, right? So although when he was in the forest, he faithfully served. He came after knew he came on the way to the forest and requested him to come back. But and when Lord Ram did not want to go, then he took the slippers off. So I think I was listening to a lecture by Mahārāja Radhanath Maharaj in the morning, and he was saying that is the proper mood of service. He was saying he did not want to take the prestige, he did not want to take the position, but he was committed to the service. อันนี้ความสรรเสริญของภารตด้วยนะคะเป็นน้องชายของพระรามเวลาใกล้ๆอยากได้ภารตเป็นกษัตริย์ที่อยุธยาภารตก็กลับมาเวลาช่วงนั้นภารตก็ไม่อยู่ที่ราชวังนะคะแล้วก็บางเวลากลับมาภารตก็เข้าไปในป่าแล้วก็บอกให้พระรามว่าอยากอยู่ที่ป่าเหมือนกันแต่พระรามก็ห้ามบอกว่ากลับไปแล้วก็ต้องทำหน้าที่ของกษัตริย์ที่อยุธยาแล้วหลังจากนั้นภารตก็เอารองเท้าของพระรามกลับไปที่ราชวังแล้วก็เก็บที่คิดว่าจะทรูนไหมที่สถานที่นั่งของ
พระราชากษัตริย์แล้วก็หลังจากนั้นเหมือนกับพระราชก็ดูแลราชวังแต่ว่าเหมือนกับพระราชก็รับใช้พระรามแล้วก็ทำหน้าที่ So we can, when we even just read, it's very purifying, right? So เวลาเราอ่านก็เราบริสุทธิ์มากนะคะบริสุทธิ์ขึ้น So I hope whoever, I think we saw some people were coming in and going out. Some of you are watching some of the messages. Hopefully, I will also share this in the same post. I will put all the slokas from Srimad Bhagavatam that we read today in the sloka. I hope you can also read, and we also try to put it in Thai, but hopefully it's not perfect, but I hope you gain some benefit. แล้วอันนี้ก็เป็นความพยายามของเรานะคะเดี๋ยวพระบุจีก็บอกว่าพระบุจีก็เอาลงสโลกจากชริมัดบากวตัมในลิงก์นี้นะคะอยากใครๆก็อยากได้อ่านก็อ่านได้ค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ perfect ด้วยภาษาไทยก็มันไม่สมบูรณ์ค่ะภาษาไทยก็มีความผิดพลาดเยอะขอโทษมากนะคะแต่ว่าเราก็ความพยายามทำให้ฝึกนิดหนึ่งนะคะ Okay, so at the end we also request you, Ravana is there within all of our heart, the lusty desires, desire to enjoy sense gratification, and we can kill that by inviting Lord Ram, by chanting Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, and reading the pastimes, the different leelas of the Lord. It will help us to purify and become good, better person, and who can serve the Lord. เราก็พยายามเรียกพระรามในหัวใจของเราแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีในหัวใจเหมือนเปรียบเทียบกับโทสกันเราก็อยากได้ว่าอยากขอให้คริชนาพระรามช่วยออกสิ่งที่ไม่ดีในหัวใจของเรานะคะเวลาเราสวด Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. And maybe lastly, I think there are many devotees, especially grihasthas and also other devotees who can also speak better Thai. We request, we are also told by authorities to try to preach to the local people. So I think you have, as grihasthas, you can just take a phone, go live, read some scriptures, and you can also have a translation in Thai. We can see Devi Mataji is here, Mother Priya there. I think we also want to do this as an encouragement, so that you will also translate and then maybe give some messages in Thai. และความจริงก็เราก็ไม่รู้ภาษาไทยเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเราก็พยายามแต่ว่าเราเห็นได้ว่ามีสาวกเยอะแล้วก็อยากให้แบบมีอะไรก็พูดในภาษาไทยแล้วก็ลงที่ Facebook ก็ได้ค่ะมันตัวยังมันไม่ดีเราก็ไม่สมบูรณ์โอเคค่ะ Hare Krishna Hare Krishna ขอบคุณครับศิลปะปาจีได้ Okay, you want to do short kirtan? Raghupati Raghav Raja Ram Patita Pavana Sitaram Raghupati Raghav Raja Ram Patita Pavana Sitaram Raghupati Raghav Raja Ram Patita Pavana Sitaram Raghupati Raghav Raja Ram Patita Pavana Jaya Sitaram Sitaram Jaya Sitaram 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 Jaya Sitaram Raghupati Raghav Raja Ram Patita Pavana Sitaram Raghupati Raghav Raja Ram Patita Pavana Sitaram Sitaram Jaya Sitaram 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 Sitaram
Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Sita Ram, Sita Ram, Sita Ram, Sita Ram. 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 Jaya Jaya Prabhupada, Prabhupada, Prabhupada. Jaya Jaya Prabhupada, Jaya Jaya Prabhupada. Hare Krishna. Ram Navami ki jai. Jaya. Gaur Premanandi.